Go. Paddle, left, right. Okay. Right. Okay, stand up, push. Sakit to. Ana. Diri, Tindog. diri. Ano? Ay, diri na. Okay, stand up, push up. Angat. Ana. Diri. Right side, right Ah, side. pala. Pag ana, ana. Push. Diri. Ano ma'am? Ay, Push up. ana. Ato o. Oo. Pag ana. Ana. Oo. Sideways ha. Anak. Tapos, bungad ang left. Wala. Ana. Push lang. Ha? Sap. Balancing. Sap, sap. Ang importante ani siya sa surf, ang balance, ang step sa tiil. Biskan kung dili na siya nimo mahisintiran nimong tiil sa middle, basta makabarog ka sa board, kuha nimong balance. Kaya nimo mo barog sa board. Biskan mo mag-ani pa ang posisyon nimo. Ana. Ang importante ani siya ang balance. Okay? Dili gyud pwede maglantaw sa ubos, basta mga first time. Sa front foot ka maglantaw. Alas 6, mga Para feeling na ko makuha dili nimo ko ang kaabot dito. balance. Okay? Okay. Forward lang gamay, forward lang. Okay, ready? Okay, paddle, left, right. Okay, stand up, push up. Angat, step, forward. Then, sideways lang, parehas pantay ang tail. Anak lang. Ana. Oh, anak lang. Ah, ana. Squat, nandito sa front. Ha? Angat lang ang kamot, anak. Okay, balik. Okay, ready? Diba kayo one Paddle, left, arm? right. Okay, stand up, push up. Angat, step, forward. Sideways na sa front, ana lang. Okay? Isa pa. Forward lang, forward sa front, forward. Okay, forward pa. Na, stop. Okay, ready, start paddle. Paddle, left, right. Okay, stand up, push up. Angat. Okay. Tara.